Ekkar ñan kajjitōk ko raar itok ñan program in. Alele TV program ioon mejatoto bwe en kōmeḷeḷeik naan in bubun epoon. Juon in naan ebwe an ḷap, bubun epoon. Im naan in ej pedped wōt ioon jet iaan iju ko rej pād ioon aelōñ in Epoon. Im ekkā ad ektaki ilo iien ejjerakrōk. Ekkar ñan rūtto ro. Ejjab meḷeḷein bubun epoon ek eṇ ilo epoon, bub eṇ. Bwe ebar lōñ bub i aelōñ otemjej. Emaroñ ṃool ke bub eṇ ilo epoon elijekḷọk an ennọ im kūriiji jān bub ko wōj ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Ijoke, ekar jab bub eo rūtto ro rekar kine im. Bubun epoon ej juon iju ej pād ioon epoon, rej ṇa etan ilo kajin aelōñ kein, jikūt im rukūt. Ak ruo dekā eḷḷap. Jikūt im rukūt ej waḷọk ilo bwebwenato in, kar eṃṃakūt eo an ḷōḷōt jān aelōñ in, ke ekar bōkḷọk kobban aelōñ in ñan epoon. Innām ilo likin rupe koṃ naaj lo elōñ ejouj in dekā ko, ej āinwōt ejouj in waini ko. Ej er kaṇe men ko ḷōḷōt ear bōk ito wōt jān aelōñ in. Ḷōḷōt ej juon irooj in aelōñ in, im ijo ej pād ie, ej ilo ledikdik. Ekkar ñan ad wōj kar rujḷọk im roñjake ilo bwebwenato ko. Ḷein ear bōk waini in aelōñ in im bōktoḷọk ñan epoon. Im irooj ro ej ṃōttan kar ḷōḷōt i aelōñ in ebwe aer kar metak kōn wāween in. Im eñṇe rej door ilo jabōn kōnnaan an rūtto ro rej ba, ṃōñā in Mājro kōmmetak, ak kannin Mājro kōmmetak. Ekwe, jikūt im rukūt ej kwaḷọk ejouj in waini kein ruo ḷōḷōt ear bōk ito wōj ñan lerooj eo ilo epoon. Im ilo laḷ ewōr ruo dekā ikkillep ak ejouj in dekā. Im i mejatoto iju kaṇe me rej jutak ijeṇe jet rej ba debwāāl in rak, Southern Cross. Ak ekkā ear bar roñ elōñ iju ko rej pād ioon epoon jet rej ba lepin rōk. Ak iju in jej katak kake, me ekar itok kajjitōk kake, ej bubun epoon. Ekkā wōt an elōñ armej rej ba debwāāl in rak ak Southern Cross. Ekwe iju eo ṇe. Aorōk eo an iju in bubun epoon, ekkar ñan rūtto ro, ej juon iju in tōl eo me ñe kwōnaaj jepḷaak jān Naṃdik, ak kwōnaaj jepḷaak jān Jālwōj, ak eḷaññe kwōnaaj jepḷaak jān aolepen tuiōñ in aelōñ kein, im kōttōparḷọk epoon, kwō jab aikuj kambōj, ak kwōnaaj ḷoor wōt ṇo ko rej kōṃakūtkūt wa eo, kab iju eṇ, ektake iju eṇ bubun epoon. Ijoke, ilo aṃ ektake iju eṇ, kwōn keememej bwe ae ko ilo meto, ak oktak ilo meto, jet iien ej aeto aetak, emaroñ kōjeer eok jān iju eṇ. Kein karuo, iju in ej okpā, ej eṃṃakūt jān jikin. Innām ilo aṃ ejjerakrōk, ñe kar baj kwe eo juon ri jerakrōk, kwōj ejjerakrōk ilo aṃ ektake iju in, jerbal ñan ae ko im kōto ko rej waḷọk im kōṃakūt wa eo aṃ. Eñin ej kilen ad kōn kōttōparḷọk aelōñ in epoon. Jej ektake bubun epoon ṃae iien eo jej ḷeaorḷọk āne ko eñ ilo epoon, ālikin ad wōj ektake iju ṇe bubun epoon me ekar itok kajjitōk kake ñe jej kōttōparḷọk epoon. Jabdewōt wa ejjerak jān aelōñ ko eñ ilo tōre ko ejjeḷọk kambōj. Ejjeḷọk men eo rej ektake ippāer eḷaññe ejjab jerakrōk wōt ñan iju kein rej pād ioon aelōñ in epoon. Juon iaer eñin ikar kwaḷọk. Jet armej rej ba bubun epoon, ak jet armej rej ba debwāāl in rak. Aolep men kein jiṃor rej jiṃwe. Ijoke ekar ukoktak kilen kōnono kaki. Im ilo iien in, ikōṇaan kōmeḷeḷeik koṃ bwe bubun epoon ej juon iju eo rej ṇa etan debwāāl in rak, ak jikūt im rukūt, ak Southern Cross, ej pād ilo jilu bunbun. Eñṇe meḷeḷe ko jaar roñjake ikijjien iju in. me ekar itok kajjitōk kake ñan program in bwe en kōmeḷeḷeiki. Im ewōr adwōj meḷeḷe bwe ro raar letok kajjitōk in aer, ebwe aer roñjake im jeḷā kake koba ippān ro jet raar roñjake program in.